Khristu sungah kong it thulu nu le pate, tuni i sim lungdamna Lai Siangtho in Mate a lian 7 a neu 1 pan 5 ciang ahi hi. Hih Lai Siangthote i et ciangin ah Lai Siangtho sungah note in thukhenna na thuak loh nadingun midangte tungah thu na khen kei un. Bang hang hiam cih leh midangte tungah thu na khen mah bangun note in zong thukhenna na thuak ding uh hi. Na zat uh tehna tawh kizui-in note in zong tehna na thuak ding uh hi, ci-in ah Topa Jesu in ah na gen ahi hi. Hih thukhenna i cih ciangin ah hih kammal pen, thukhenna pen mawhpaihna, tua bek tham lo, mi gensiatna zong kici thei hi. Mi khat i a thu le a la limtaka kan lo, tel lo, cian lopi a i gengen pen mawhna ahi hi. Tua bek tham lo, hih thukhenna cih pen eite mahmah in i muh i zak hi loin midangte genna pan, midangte kiang pan a kigente upna, tuate in ah i zak khempeuh a mana la a, tua i zakna tungtawnin ah tua mite tungah i genna pen, tua pen mawhna zong kici thei, thukhenna zong kici thei. Tua hangin i zak khempeuh a mana i sang loh ding tua thupi ahi hi. Pasian in a man lopi a thukhennate deih lo hi. Thukhente kuate hiam cih i et ciangin ah amah le amah a kithei lote in ah kua ahi hiam cih a kithei lote a tamzaw ahi hi. Ei le ei kua ahi hiam cih kithei masak ding kisam. Ei le ei kipuah masak ding, kitel masak ding. Tua hileh midangte zong kitelin kigensiatnate zong om nawn lo ding hi. Midangte tungah zong thukhennate om nawn lo ding hi. Tulai media tungtawnin en lehang mite i genkik thute ki-umin media tungah thu hoih lo vive a tamzaw kigen ziahziah hi. Hih thugen a ngaite sangin ah tua a man lo a gente, media tungtawnin ah mi a gensiate, mi pawl a gensiate, mi innkuan a gensiate, tuate in ah mawhna lianzaw hi. Midangte tungah thukhenkhente, mi mawhna a zongzongte, mi gensiasiate pen itna man nei lo, Pasian nei lote zong kici thei hi. Amah le amah kua ahi hiam cih zong a kithei lo, a kitel lote ahi hi. Ei a diakdiakin ah Khristiante in ah i nuntakna thupina, i kha thupinate thei lehang ei tawh kisai lo thute ah, leitung thu sangin ah Pasian thu langah eite i lunglut zaw ding. Ei le ei i kitheih ciangin ah mi pen kidai semsem hi. Ei le ei i kitheih loh ciangin ah midangte i thu thei loin ei le ei a thei pen, a siam pen, a thumu pen in ah kingaihsut a i op ciangin i thugente pen a mana kingaihsun in ah tua i genna pen midangte sukha thei hi. Tua hangin tuni Topa Jesu in bang na gen hiam? Na zat uh tehna tawh kizui-in note zong tehna na thuak ding uh hi. Thukhenna i cih ciangin ah thuman thudik tawh Pasian thu le la tawh kituak a thukhenna pen hoih hi. Ahi zongin ah eite i lungsim ngaihsut dan tawh, eite ummawh thu tawh mite tungah thukhenna pen hoih lo hi, Pasian deih lo hi. Tua dante i zatkhak leh kidawmin, aw, kei Pasian ta ka hi hi. Ka Topa Pasian in mite mawhna a zong dinga hong siam hi lo a, mite mawhmaina, mite tungah itna a pia zote ka sawm nading hong deih hi ci-in Pasian thu le la tawh i ki-uk zawh nading khat ciat tungah Topa Pasian thupha hong pia ta hen.